Figghia di Leonatu? Nutatu. Ma, dicemu, la guardai. E nun ti parsi na fimminedda virtusa? Mi l'addumanni accussì di galantomu, p'aviri un giudiziu spassiunatu, o voi ca iu t'arrispunnu a miu talentu, di giuratu nemicu di lu so sessu? T'addumannu sulu un to sinceru pareri. Pareri. Ti dicu, in cuscenza, ca mi pari troppu vascia pi na lodi accussì auta, troppu scura pi na lodi accussì chiara, troppu nica pi na granni lodi, e dunca, essennu zoccu è, nun mi piaci. Ah, finiscila cu sta liscimoria, ca nun stai jucannu. Parra sinceru, dicimmillu, ti piaci oppuru no? E chi ntirissi ca hai, pensa mai ca la vo accattari. Ah, ci abbastassi tuttu l'oru di lu munnu pi pavari gioiellu comu ad idda. Oh! Non è ca ti mittisti in testa di spusariti? Si puru avissi fattu giuramentu di non pigghiari mai mugghieri, ora lu scunfissassi, si Eru accittassi di essiri me mugghieri. Signuri mei, quali affari privatu vi trattinìu ccà vuatri dui, pi non vinirimi appressu intra la casa di Leonatu? Non pozzu parrari si non arreri a so pricisu ordini. Parrassi, pi dirittu. E dunca, chistu ccà è innamoratu. Di cui lei, voscenza, mi sta dicennu, no? La risposta è curta, sintissi comu è curta. Di Eru, la curta figghia di Leonatu. Bravu. Si l'amata l'ami, amala, giacchì la carusa n'è completamenti digna. Ristati suli, Don Petru e Claudiu si mettinu a parlari di la bedda Eru, figghia di Leonatu. Miu signuri, voscenza putissi oggi farimi un piaciri? Lu me affettu pi tia, lu sai, è to discepulu. Tu insignaci zoccu a fari e iddu lu fa. Oh, miu signuri. Si ami a la bedda Eru, liffìala, facci la corti e stai cuntentu. Si tu voi, ci parru iu a idda di tia e cu so patri. Accussì la po' aviri tutta pi tia. Nun era chissu lu scopu di la to bedda tistimunianza? Vidu, miu signuri, cu quali delicata cumprinsioni voscenza veni 'n succursu di l'amuri. Chissu voli diri sapiri leggiri di l'autri la pena cumpleta. Già, ascuta. Lu trovu iu lu rimediu adattu. Sacciu ca stasira, in casa di Leonatu, si sta mpruntannu na festa mascarata. Iu ci vaiu mascaratu nta qualchi stili ca ni la forma assumigghia a tia e chi mi permetti dunca di fari la to parti, comu si iu fussi tu. Ci dicu a la bedda Eru ca sugnu Claudiu e ci tegnu prigiunieri a longu li so aricchi cu la forza e l'assaltu di lu me parrari d'amuri. Dopu di chissu, vaiu a parrari puru cu so patri. E a conclusioni, Eru è to. Forza, mittemu subitu manu a lu prugettu. Conti, picchì sta vostra tristizza? Chi c'è lu conti? Lu conti Claudiu non è tristi e né malatu, non fa salute né in saluti, è sulu gerbu comu na lumea, ovveru virdi di gilusia. Beatrici, vui aviti ragiuni, mentri iddu havi tortu. Ascuta, Claudiu, iu la bedda Eru la curtiggiai in nomu to e la cunquistai pi daritilla a tia. Parrai panzina cu so patri ed eppi puru la so approvazioni. Stabilisci tu, dunca, lu jornu di li nozzi e chi Diu vi dugna tanta filicità. Conte Claudio, tenete ccà. Direttamente nche me manu mi pigghiu a me figghia, figghia Savilla, e cu idda tuttu chiddu ca pussedu. O parrati! Claudiu, ora tocca a vui. Lu silenziu è lu missaggeru cchiù perfettu di la felicità. Fussi la felicità di nenti, se si putissi esprimiri a paroli. E parrici allura tu, cucina mia! E si propriu nun sai zoccu a diri, chiurici la vucca cu un vasuni, accussì iddu non pò diri nenti. Allura, conti Claudiu, quannu pensi di iratinni nta la cresia? Pi mia dumani stissu, monsignuri. Lu tempu passa troppu lentu pi cu aspetta di curunari li so voti d'amuri. Eh? Non prima di l'annu prossimu, figghiu miu. Propriu 7 jorna a partiri d'ora. E lu tempu a lu puntu di vulirisi beni l'unu cu l'autru. Di farili innamurari, insumma. Nun vi dicu quantu fussi filici di putiri purtari a cumpimentu stu ncucchiamentu. E non dubbitu di putirilu fari si vuautri dui siti pronti ad aiutarimi secunnu l'istruzioni ca vi dugnu. Oh, Leonatu! Chi mi stava dicennu oggi ncapu a vostra niputi Beatrici? Ah, ca idda si innamorau in segretu di lu signur Binidittu? Oh sì, è veru! Sutta sutta lu merlu si pusau. N'avissi mai pututu cridiri dda fimmina capaci di putiri amari n'omu! No, no, mancu iu, pi carità! Ma la cosa chiù meravigghiusa era propriu idda, propriu idda, ma perdi la testa pi lu signor Binidittu, non avennu mai pututu supputtari! Lu Signuri è frati, lu Signuri t'abbinidici. Bonasira, caru frati. Quannu t'è comudu, vulissi parrariti. Sulu a sulu? Sì, si non ti dispiaci, ma puru lu conti Claudiu pò ascutari, pirchì zoccu t'haiu a diri riguarda macari a iddu. Pirchì? Di chi si tratta, don Giuvanni? Vossignuria voli spusarisi dumani? Sai beni ca lu voli. La carusa è rifadda e traditura! Cu? Idda? Eru? Propriu idda, la Eru di Leonardu, la vostra Eru, la Eru di tutti! Idda, rifarda e traditura! Sì. Si qualchidunu è a canuscenza di qualchi mpidimentu ammucciatu ca cuntrasta sta vostra unioni, ci ordinu pi l'arima so di spalisarlu subitu. Ma ni canusciti qualchidunu? No, signuri. E vui ni canusciti qualchidunu, signor Conti? Tocca a mia risponniri iu chi idda. Nuddu. Guardati di chi cosa non sunnu capaci l'omini. Meravigghiusu zoccu sanu fari ogni jornu, senza sapiri chi fari. Ma chi sta dicennu? Chi sunnu sti discursi? Si ha di diri qualchi cosa, ca fussiru almenu paroli di sbriu. Frati, mumentu. Cu lu pirmissu vostru, matri, mi stati dannu cu anima allibirtata e senza nuddu mpidimentu sta carusidda, vostra figghia? Accussì, liberamenti, figghiu miu. Comu Diu mi la desi. E chi pozzu dari iu arretu pi cumpinsarivi di un rigalu accussì beddu e priziusu? Nenti, si non ca darici arretu propriu ad idda. Eccellenti, principi. Voscenza mi suggerisci na giusta furma di ricanuscenza. Eccu perciò, Leonatu, ripigghiativilla. Non è giustu dari a n'amicu spusa na mela fracita comu a chista. Sta fimmina non è autru ca l'aspettu apparenti e lu simulacru di lo so onuri. Vardatila! Vardatila comu addiventa russa comu na vergini! Oh, di quali prestigiu e di quali appannaggiu sapi vistirisi lu spertu piccatu! Non ci aggiurassivu, vuautri tutti, a vidiri di sti segni apparenti ca idda è limpia e vergini? E invece no! Non lu è! Sta fimmina canusci già la vampa di lu lettu lussuriusu e lu so russuri nta li fussetti non è nnuccenza, ma culpa! Ma chi stati dicennu, signuri? Staiu dicennu beddu e chiaru ca non mi la vogghiu spusari, va! Ca mai ammiscu la me anima cu chidda di na canusciuta buttana! Ah! Staiu sunnannu? O poi sentu daveru li mali paroli ca stati dicennu? Pirmittiti di fari na dumanna a vostra figghia? Una sula! E vossia, cu la so autorità paterna, diciteci d'arrispunniri cu verità. Sì, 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 me figghia, Eru. Fai comu ti dicemu! Ma patri! Te l'ordinu! Oh Diu miu, addifennimi, pirchì sugnu circunnata. Chi interrogatorio è mai chissu? Pi fari in modu ca tu arrispunni esattamenti a nomu to. E lu me nomu non è Eru. Cu mai lu pò allurdari cu 'n ciuri accussì privu di funnamentu? Eru stissa lu pò fari. Eru pò allurdari la virtù di Eru, e ora arrispunnimi! Cu era dd'omu ca ieri a notti, fra menzannotti e l'una di lu matinu, parrava cu tia a la to finestra? Parra! Si siti ancora vergini, datimi na risposta! Addunaiu! Non parrava cu nuddu omu, signuri! Ah! Cu nuddu? Allura non si vergini! Leonardo, sugnu assai dispiaciutu di diritillu, ma vi giuru supra lu me onuri ca iu e me frati Giuvanni e st'infelici conti la vitti Propriu a dd'ura di la passata notti, nui la ntisimu parrari cu n'omu, ca poi cunfissau li milli incontri lussuriusi ca eppiru in segretu. E vi li cuntò. Chi affruntu! Oh, veru, veru, veru. Quali Eru fussi stata, si la mità di li to grazii apparenti fussiru stati arrialati a la ducizza di lu to cori? Addiu, tu ca si accussì zimmu e accussì bedda! Addiu, limpia scilliratizza! Addiu, sacrilica purizza! Pi culpa to, pi culpa to haiu a chiudiri tutti li porti di l'amuri di lu me cori! E ncapu a l'occhi mei ora grava pi sempri lu scantu! Ogni bedda fimmina è risicu da evitari. Ogni Madonna di l'apparenti grazia, piriculu scunsideratu e ruinusu! Sta bella cumpagnia. Buongiorno, principe. Buongiorno, Claudio. Vi stavamo aspettannu. Siete voi sempri fedeli a la prumissa di spusari stamatina la figghia di me frati? Sì, signuri. Cu la cchiù ferma di li me ntinziuni, mi spusu la signurinedda, vostra niputi, puru ca fussi n'etiopi. Beh, chista, signuri, e iu vi la cuncedu. Ecco, la ben voluta donna. M'apparteni. Prediletta, lassati ca iu vidu la vostra facci. No! No, non prima ca davanti a stu frati l'avete pigghiatu manu nella manu e giurata di farla addivintari vostra sposa. Davanti a stu santu frati, datimi la manu. Di stu mumentu, si iu vi piacciu, sugnu vostru maritu. E iu di viva sugnu chidda ca fui l'autra to spusa. Eru! E tu l'autru me spusu, a lu tempu ca m'amavi. Ma unni Eru? Viva, viva, nenti di cchiù veru. Na Eru morsi ammazzata di la calunnia, ma iu vivu, e com'è veru ca sugnu viva, sugnu na carusa limpia e vergini. La prima Eru, l'Eru ca morsi. Sì. Idda era morta finu a quannu la so calunnia arristau in vita.